Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи. Ҫак наци проекчӗсем ҫӗршывра мӗнле пурнӑҫланнине Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗ. Чи малтанах ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хускатрӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ. 3 ҫултан аслӑраххисене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ тӗп тӗллев яслисем хута ярасси. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 65 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе 25 пин вырӑн ҫеҫ йӗркеленӗ. Ку виҫҫӗмӗш пайӗнчен те сахалрах. Хӑш-пӗр регионта стройка пуҫланман та. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тепӗр ҫӗрте вара пач ӗҫлемест, палӑртрӗ премьер-министр. Тепӗр ҫивӗч ыйту сывлӑх сыхлавӗ. 2024 ҫул тӗлне инсультсемпе инфарктсенчен вилекенсен йышне 25% таран чакарма тӗллев лартнӑ. Паллах, лару-тӑру пур регионта та пӗр пек мар. Ӑҫта техника ҫитмест, тепӗр ҫӗрте больницӑсем аякра. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме 11 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 49 регионта лару-тӑру лайӑхланма пуҫланӑ. Тепӗр 36 регионта чирлисен хисепӗ ӳсет. Дмитрий Медведев ҫак кӑтартусене пурнӑҫлама мӗн чӑрмантарнине тата ҫитменлӗхсене пӗтерме мӗнле май пуррине регион ертӳҫисенчен ыйтса пӗлчӗ. Медицина пулӑшӑвне кашни патне ҫывхартас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Куҫса ҫӳрекен комплекссем туянма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулччен регионсене 1500 ФАПпа 509 комплекс ҫитмелле. Чӑваш Республикинче юлашки 7 ҫулта 196 ФАП уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне кашни районтах куҫса ҫӳрекен комплекссем пур. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗнпур поликлиникӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫакӑ ача больницисене те, ял амбулаторийӗсене те, тухтӑр офисӗсене те пырса тивет. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара Шупашкарта ҫӗнӗ поликлиника ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков.